Ang challenge natin ngayon ay hulaan kung kaninong labi ng artista, okay? Okay! Panalo ng 200 pesos. Go! 5. Coco Martin. Ay, tama, 200. Ang galing yun. Idol to si Coco Martin, okay? Next. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi kilala. 5, 4, 3. Manghula kayo. Mali. 5, 4, 3. Catherine Bernardo. Ano? Catherine Bernardo. Tama. Catherine Bernardo. Tama pa si Bakla. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Manghula kayo, guys. 5, 4, 3, 2, 1. Di alam. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Manghula kayo, guys. Kahit sino. Si ano? Bong Navarro. Tama, Bong Navarro, okay. Next. Swerte ni Nala. 5, 4, 3, Si 2. si Empoy. Empoy, tama, Empoy. 5, 4. Gerald Anderson. Mali. 5, 4. Sikat na sikat. 3, 2, 1, 0. Piang may bigote. 5, 4. Di alam. 5, 4. Gio. Mali, artista. Hindi mo artista yun eh. 5, 4, 3, 2, 1. Guerrero. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Si Dennis Trillo. Mali. Char. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Crush na crush ng mga babayan. 1, 0. Oh. Di alam. Next. 5, 4, 3, 2, Piolo Pascual. ano? Piolo Pascual. Piolo Pascual. Ano? Piolo Pascual. Piolo Pascual. Tama. nakalimutan 200. yung pangalan niyo. 200. 5, 4, Ariana Grande. 3, 2, 1. Sikat na sikat din yan. 0. 5, 4. Si Julia Pareto. Hindi. 5, 4, 3, 2, 1. Manghula, guys. 0. Francine Diaz. Mali. Si Andrea Brillante. Tama, Andre Brillantes. Andre Brillantes. Oh. Ang galing ni Pasensya, guys. Ngiti pa lang, pogi na daw. Ay, ako yun. Ah. Kasi sumulong. 5, 4, 3, 2, 0, 1, 0. Pwede ako muna. Manghula, guys. Daniel Padilla. Sikat na sikat. May Sinimuel. mayaman. Oh. Oliver. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vice ganda. Vice ganda. 200. 5, 4. Julia Barreto. Next. Kilala ko yung pick na yun. 5, 4, 3, Kilala ko pick na 2. yun. Claudine Barreto, mali. Nadine Lustre. Hindi, mali. Nicki Minaj. 5, 4, 3, Pink na lang. 2. Hindi alam. Next. Marian Rivera. Malamang. Mali. ABS-CBN lang yan. Sikat na sikat. Barbie Cortez. Mali. Hindi ako yan. Barbie Imperial. Mali. Si... Mali. Wala pa. Nawala. Wala. Ikaw. 5, 4, 3. Hindi alam. Mali. Last na kay ano? Kay April. Hindi si April kanina nakasagot eh. Go. Mali. Ang tama sagot ay si Melay Cantiveros. 5, 4. Maymay. Okay lang yun. Hindi ko kilala yun eh. Maymay. Hindi madali lang. Trata. Ito. Nakailang sagot na yan kanina. 5, 4. Mali. Next. Baka si Alex Gonzaga. Mali. Ay, tulong taon mo ako. 5, 4, 3, 2, 1.
0. Hindi ko alam. Di alam, next. Silya Barreto. Mali, mali, next. 5. Mali, mali. Bea Bores. Mali, mali. Mali, mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Di alam. Di alam. Last sa'yo. 5. Bea Bores. Mali. Ang tama sagot ay si Loisa Andalio. Loisa Andalio. Loisa Andalio. Ah, last pala si ano, si Ron, pero hindi naman daw niya alam. Oh, swerte, swerte. Next, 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 next. Next na. Go, sikat na sikat. 5, 4, Ding Dong Dantes. Okay. Go. Ah. 5, 4, 3, 2, 1. Mali, mali, mali. 5, 4. Joshua Garcia. Mali, mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, Ayan si... 1, 0. Next na, next, next. Kelly, Kelly. 5, 4, 3, 2, That's my 1, asawa, my husband. 0. My fiancé. Hindi alam. Next, next. My fiancé. Paolo Abilino. Paolo Abilino. Paolo Abilino. Mali ka pala. Wala kasi George Garcia. Asawa mo. Alam mo yung fireman eh. Alam ko yan, alam ko yan. Go. 5, 4, Ay, kilala ko. 3, Sino yan? 2, 1. Julia Montes. Mali, mali. 5, 4, 3, 2, 1. Sinadyan ko. Pag di ko alam sabi ko ang pangalan. 5, 4, 3, 2, 1. Challenge jump. 5, 4, 3, 2. Masal. Maha, tama, Maha. Maha Salvador, oh, Maha Salvador, Maha. Kilala nyo to. Sa labi pa lang. Oh, 5, 4, 3, 2, ilan? Pokwang, Pokwang. Si Pokwang. Galing na April, ah. Ah, Toreno. Siya daw muna. Pero si JB. Siya sa may pinakamagandang labi sa industriya ng pag-aartista. 5, 4, 3, 2, 1, ah. 5, 4, Kilala ko na. Kita ko yung buhok. 2, 1, 0. GM, GM, sino yung GM? Bawal talaga. Ah, Si- 5, 4. Atik lang. Atik lang, wali, wali. Next. Next. Ayun yung buhok niya blando. Wala mo book, ah. Ay, wala mo ba? Lips lang yun, hindi alam. Sino yan? 5, 4, 3, Kilala ko na. 2, 1. Okay lang na daw ni Nala. Baka mamaya, mali na naman. Ah, ikaw. Angel, 5, 4, 3. Mahula kayo, guys. Lalaki ba yan? Babae. Lolo, Ah. naka-lipstick. 5, 4. Si Chad Kinis. Mali! Julia Montes! Mali, mali, mali. Grabe yung confident mo na. Ann Curtis, Ann Curtis. Ann Curtis. Ann Curtis. Ann Curtis. Ann Curtis. Kilala nyo to. Labi pa lang. Oh, 5, 4, 3, 1, 0. Si Jillian. Ah, Jillian Ward. Ah, tama, Jillian. Ah. Jillian Ward. Jillian Ward. Alam ko na ni Jillian Ward. Ito, sikat na sikat ngayon. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 5, Sikat na yun. 4, 3, 2, Rian Ramos. mali, Rian Ramos. Dami mo Ay. siya. Si Bianca mali, Bianca ano? Michelle. Michelle, mali. Paano mo kasi sikat ngayon? Ah. Michelle D. 5, 4, 3, 2, hindi alam. Sinala. Si ano yun? Sinala. Louis, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Parang sinala ko. Lahat naman sikat. 5, hindi alam. 5, Tony Fowler. Tony Fowler, mali. Si Queen Yasmin. Grabe, hindi kilala ni Nala. Mali. Mali. Ah, Si Piang. Ha? Si Piang. Sinala.
Hindi. Si Piang. Sinala yan. Si Piang. Ha? Ayaw unala ikaw. Mali, mali. Ang tamang sagot ay si... Sikat na sikat ngayon, oh. Si Caprice. Caprice! Pero Caprice! si Liza. Last pala si Chris, pero hindi niya alam. Okay, okay lang, okay lang. Si Caprice yun, Caprice Cayetano, Caprice. Ay, Chris, swerte mo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kamukha mo yun na siya, no? Kilala ko yan. Di alam. Next. Kamukha mo yun. Kilala ko yan, Che. Pinyas. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1. Di alam, next. Undertaker. 5, Ay, parang kilala ko yan. 4, 3, Sina. 2. Ang hula, guys, 1. Hindi alam. Ang dali lang yun, oh. Sino si... Ay, okay. Pero Five. yung pangalan niya. 4, Poging lalaki na singer. 3, 2. Heart trap yan, heart trap. 1, 0. Heart Trap. Jam Brian Maligat. Hindi ko alam. Ah, ikaw, Kelly. 5, Kelly 4, daw. Alam yung pangalan niya. 3. Pero kilala niya, hindi niya ang pangalan. Huli mo na yung muna. Kilala mo pero di mo. 5, 4. Kilala pa hindi ang pangalan. Parang nakilala yun. Ay, wala. I-drawing mo na lang, baka ano. 500 na daw. Ito lang pangalan lumilipas. 4, 3, 2, 1, 0. Alis na dyan. Next na. Hindi alam. James Reed. James Reed! James Reed! James Reed! James Reed! James Reed! Akala ko James yan. Sarap pikis. Next. 5. Shubi. Eh, mali. Next. Next. Hindi yung Shubi. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. 5, 4, 3. Wait lang. Liza Soberano, tama! Bawi ko naman live si. Isa. Ito. Ganda na alam mo, hindi mo nga Swerte ni Boss, kaya nito. 5. Hindi kilala. Hindi kilala. Ayun. 5, 4, Ako rin eh. 3. Mali. Hindi. Ikaw. 5. Mali. Hindi ko alam. Wala lang ako eh. 5, 4, 3, 2. Siyang? Mali. Ano po yun? Ito, puro Piang. Ikaw. 5, 4. Si Ivana Alawi. Mali. Tinuruan ka ni April eh. Tama. Sige na, tama. Next. Dimple pa lang, kilala na. Oh. 5, 4, 3, 2. Kim Chu. Si Kim Chu. Kim Jin, naunahan si Angel. Kimchi. Next. Kimchi. Ah. Kimchi. 5, 4, Kilala ko na. 3, 2, 1. Kathleen Bernal. Mali. Next. Siya yan. Next. 5, 4, 3, 2, Kilalanin niyo 1. guys. Ikaw. Shubi. Mali. 5, 4, 3, 2. Catherine. Mali. Asawa ni Coco Martin. Sino yun? Mali. Ay, wait. Mali yun. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mahula kayo guys. 5, 4, 3. Si Pressman. Mali. Tony. Mali. Tony Talks. Ako tahimik. Nasagot ko to kanina eh. Oh, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Si ano? Sino ano? Ano? Wala na. Next. Si Alec Tindig. Favorite mo? Mali. Next. Last kay Kelly. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alin Pinday? Si Felicia. Felicia. Tama sagot ay si Julia. Julia ba? Nadine. Nadine Lustre. Ha? Last two. Oh. 5, 4, 3, 2, 1, 0. It's me. Next. Babae, babae. 5, 4, 3, 2. Sikat yun. Si... 5, 4. Isipin nyo lang yung sino mga hindi po nasasagot. Ashley 3. Sarmiento. Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Next. Sino yan? Babae, lalaki. Next. Agilita sa lab. Sino yun? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Babae ba yan? Lalaki. Diba, ayan. 5, 4, Si 3. Aling Marites. Next. Oh, yun. Si ano, Ina? Ina, mali. 5, 4, 3. Si Ate Klang. Mali. Last kay Kelly. 5,
4. Bernardo. Mali. Ang tama sagot ay si Catherine Lustre. Ah, si Marian Marian Rivera. Rivera. Last na. Kilala nyo to. Oh. 5, 4, 3, Pipay. 2, 1, 0. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Si Piam! Ano? Si Piam! Ay, we? Oo, si Piang. Piang yan. Oh! Si Piang yan 200. Bye-bye. Bye-bye.